ਐਂਡ ਕਿਉਂਕਿ ਇੱਥੇ ਮੇਰੇ ਨਾ ਬ੍ਰਦਰ ਹੀ ਵਾਜ਼ ਇਨਟੂ ਵੈਰੀ ਹੈਵੀ ਡਰਿੰਕਿੰਗ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ he sort of Got ਇੱਥੇ ਆਏ treatment here. and he was here. So that's how I did notice ਕਿ ਮੇਰਾ ਬੇਟਾ ਨਾ ਆਊਟ ਆਫ ਦੀ ਆਰਡੀਨਰੀ ਚੀਜ਼ਾਂ ਕਰ ਰਿਹਾ। ਪਹਿਲੀ ਗੱਲ ਤਾਂ ਇਹ ਕਰਦਾ ਸੀ, ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਸੀ ਕਰਦਾ ਬਿਲਕੁਲ ਹੀ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਦੀ ਕਮਿਊਨੀਕੇਸ਼ਨ ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਟੱਚ ਹੋ ਗਈ। ਸੋ ਆਈ ਸੌਟ ਆਫ ਰਿਅਲਾਈਜ਼ਡ ਕਿ ਦੇਰ ਇਜ਼ ਸਮਥਿੰਗ ਰੋਂਗ। ਮੈਨੂੰ ਬਿਲਕੁਲ ਨਹੀਂ ਸੀ ਪਤਾ ਐਜ਼ ਅ ਮਦਰ ਜਾਂ ਸਾਡੀ ਜਨਰੇਸ਼ਨ 'ਚ ਇਟ ਵਾਜ਼ਨਟ ਸੋ ਪ੍ਰਿਵਲੈਂਟ। ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਜ਼ਰੂਰ ਸੀ ਵੀ ਹੀ ਇਜ਼ ਔਨ ਟੂ ਸਮਥਿੰਗ ਵਿਚ ਇਜ਼ ਦੂਸਰੇ ਮਤਲਬ ਬੱਚਿਆਂ ਨਾਲ मतलब नॉर्मल से हटकर एक्टिविटीज लग रही एक्टिविटी की भाई कुछ नहीं ही वुडंट शेयर एनीथिंग एट होम ते अजीब लगता सी। सो देन भी एक दिन ਇਹਦਾ ਬਹੁਤ ਬੁਰਾ ਹਾਲ ਹੋਇਆ ਅਤੇ ਇਹ ਆਮ ਤੌਰ 'ਤੇ ਕਹਿੰਦਾ ਸੀ ਮੇਰਾ ਸਿਰ ਭਾਰੀ ਹੋ ਰਿਹਾ, ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੋ ਰਿਹਾ। ਅਤੇ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਫਿਰ ਆਪਾਂ ਸਿਰ ਪੀੜ ਦੀ ਗੋਲੀ ਖਾ ਲਓ। ਇਹੀਓ ਨੋਰਮਲ ਪੇਰੈਂਟਸ ਤਾਂ ਇਹੀਓ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਵੀ ਗੋਲੀ ਖਾ ਲਾ ਅਤੇ ਠੀਕ ਹੋ ਜਾਏਗਾ। ਉਹ ਜਦੋਂ ਇਹਦੇ ਵਰਕਆਊਟ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਅਤੇ ਇੱਕ ਦਿਨ ਰਾਤ ਨੂੰ 12 ਵਜੇ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਆਇਆ। ਮੈਨੂੰ ਕਹਿੰਦਾ ਵੀ ਮੇਰਾ ਸਿਰ ਫਟੀ ਜਾ ਰਿਹਾ ਅਤੇ ਮੇਰਾ ਤਾਂ ਮਮਾ ਬਹੁਤ ਬੁਰਾ ਹਾਲ ਹੈ ਅਤੇ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰਾ ਨਾ ਸਿਰ ਦਬਾਓ। ਮੈਂ ਮੰਨ ਗਈ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਆ ਜਾ ਤੂੰ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਲੇਟ ਜਾ, ਤੇਰਾ ਸਿਰ ਘੁੱਟ ਦਿੰਦੇ ਆ ਅਤੇ ਯੂ ਵਿਲ ਬੀ ਓਕੇ। ਇਹਨੇ ਉਹ ਰਾਤ ਨਾ ਫਿਰ ਥੋੜ੍ਹੀ ਦੇਰ ਦੇ ਬਾਅਦ ਆਈ ਡਿਡ ਆਸਕ ਹਿਮ, ਆਈ ਸੈਡ ਵਾਟ ਇਜ਼ ਰੋਂਗ, ਸਿਰ ਕਿਉਂ ਤੇਰਾ ਦੁਖਦਾ ਹੈ, ਹੈਵ ਯੂ ਹੈਡ ਸਮਥਿੰਗ। ਮੈਂ ਤਾਂ ਉੱਦਾਂ ਹੀ ਪੁੱਛਿਆ ਵੀ ਮੇ ਬੀ ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਸੀ ਪਤਾ। इट क्रॉसेस योर माइंड एंड आई वाज टेकन अबैक मैं कदे नहीं सोचा भी मेरा बच्चा वुड बी इनटू थिंग्स लाइक ड्रग्स। मैं तो सिर्फ ड्रग्स ही सुनिया सी, व्हाट दे आर आई स्टिल डोंट नो। आई मीन डेफिनेटली। सो आई जस्ट आस्क्ड हिम दैट नाइट, सो ही सेड yes mama, I've had something. He did not mention what it was. मैं क्या अच्छा हाँ. So I said I think we need to go to a doctor because I'm not a doctor. मैंने नहीं पता how things are going to work, but we should go. बट ਸਾਈਮਲਟੇਨੀਅਸਲੀ ਮੇਰੇ ਮਨ ਵਿੱਚ ਜ਼ਰੂਰ ਆਇਆ ਬਈ ਸਾਰੇ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰ ਮੇਰੇ ਕੀ ਕਹਿਣਗੇ, ਇੰਨੀ ਪੜ੍ਹੀ ਲਿਖੀ ਤੂੰ ਔਰਤ ਹਾਂ ਤੇ ਤੇਰਾ ਬੱਚਾ ਯੂ ਡੋਂਟ ਨੋ ਵਾਟ ਇਜ਼ ਹੈਪਨਿੰਗ। ਐਵਰੀਬਡੀ ਗੋਜ਼ ਥਰੂ ਦਿਸ ਵੀ ਮੈਂ ਬੜੀ ਬੇਵਕੂਫ ਹਾਂ। ਇਟ ਰੀਅਲੀ ਅਫੈਕਟਸ ਯੂ। ਬਟ ਦੈਨ ਆਈ ਥੋਟ ਕਿ ਮੈਂ ਤੇ ਕੁਛ ਕਰ ਨਹੀਂ ਸਕਦੀ ਬੇਟੇ ਤੇਰੇ ਲਈ, ਤੇ let me ask someone from your family। ਤੁਸੀਂ ਫੈਮਿਲੀ ਤੋਂ ਵੀ ਡਰਦੇ ਹੋ ਕਿ ਮੇਰੇ ਮਦਰ ਵਾਜ਼ ਅਲਾਈਵ। ਉਹ ਮੈਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀ ਇਹ ਲੇਟ ਆਉਂਦਾ ਆ, ਇਹ ਹੀ ਇਜ਼ ਨਾਟ ਓਕੇ। ਆਈ ਵੁੱਡ ਸੇ ਕਿ ਐਵੇਂ ਮਾਰ ਦਿਓ ਮੰਮੀ ਤੁਸੀਂ, ਮੈਨੂੰ ਕੀ ਪਤਾ ਬਈ ਆਈ ਨੈਵਰ ਟੁੱਕ ਇਟ ਸੀਰੀਅਸਲੀ। ਬਟ ਦੈਨ ਆਈ ਰਿਅਲਾਈਜ਼ਡ ਕਿ ਜਦੋਂ ਇਹਨੇ ਆਪਣੇ ਆਪ ਕਮਿਟ ਕੀਤਾ ਫਿਰ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਵੀ ਆ ਵੀ ਰੈਡੀ ਟੂ ਗੋ ਟੂ ਅ ਡਾਕਟਰ। ਯੋਰ ਮਾਮਾ ਜੀ ਵਾਜ਼ ਇਨਟੂ ਹੈਵੀ ਡਰਿੰਕਿੰਗ, ਹੀ ਕੇਮ ਆਊਟ ਆਫ ਇਟ। ਇੱਥੇ ਰਹੇ ਸੀ 2-3 ਮਹੀਨੇ ਅਤੇ ਆਈ ਸੈਡ ਵੀ ਕੈਨ ਸੀਕ ਦੇਅਰ ਹੈਲਪ। ਦੈਟ ਵਾਜ਼ ਦ ਓਨਲੀ ਥਿੰਗ ਇੰਸਟੈਂਟਲੀ ਆਈ ਥੋਟ ਆਫ। ਐਂਡ ਅਸੀਂ ਜ਼ਰੂਰ ਫਿਰ ਜੀ ਇੱਥੇ ਆਏ। I knew Dr. Saab also. I mean, right from his, when he was a young doctor, still studying. ਉਦੋਂ ਦੀ ਮੈਂ ਜਾਣਦੀ ਸੀ। Even his mother, she was a colleague of mine. Yes. So I said, fine, we'll go. But ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਮੈਂ ਕੀਤੀ, I didn't hesitate. ਆਮ ਤੌਰ 'ਤੇ ਐਵਰੀਬਡੀ ਹੈਜ਼ੀਟੇਟਸ ਕਿ ਉਹ ਕੀ ਕਹੂਗਾ, ਮੇਰੇ ਮੰਮੀ ਕੀ ਕਹਿਣਗੇ। ਮੇਰੇ ਮੰਮੀ ਸਗੋਂ ਆਈ ਵਾਜ਼ ਵੈਰੀ ਫਰੈਂਕ
but I was reluctant to share, and I used to cry. मैं रोंदी हुंदी सी. He would ask me कि की होया mama? Why are you crying? I said it's because of you. But I can't, tell you why. Till he, sort of told me कि I'm onto something. फिर जी ਇਹਦੀ ਮੈਨੂੰ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਯਾਦ ਆਇਆ. I read in articles or Tribune ਚ ਆਏ ਕਿਸੇ ਮਦਰ ਦੇ ਕਿ my son, was on drugs. ਤੇ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਉਹਦੇ change ਆਈ and then, he came out of it. Then ਮੇਰਾ mind became very positive. ਕਿ I mean, otherwise ਤਾਂ he's going. ਮੇਰੇ ਮਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਵੀ ਆਇਆ ਕਿ ਇਹ ਖਤਮ ਹੈ. I mean, what else? The next step would be death, So ਇਹਦੀਆਂ ਜਿੱਦਾਂ ਦੀਆਂ ਹਰਕਤਾਂ ਸੀ, So then I decided, and I talked to my brother and my sister-in-law, Pabi. ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਦੱਸੋ, what should I do? So they said, just bring him and we'll, sort of talk with the doctor. And ਉਹ ਦੱਸ ਸਕਦੇ ਹੈ ਕਿ whatever it is. Right. So when we reached here, ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਤਾਂ ਸਾਡੀ ਉਹ ਸਕੈਨਿੰਗ ਕਰਾਈ ਇਹਦੀ brain mapping. brain mapping and whatever. So then he was very polite. Then he shared with him. I do not know, ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਅੰਦਰ ਗਈ because maybe I thought he would be hesitant. Doctor ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਵੀ ਲੱਗਿਆ ਹੋਣਾ ਵੀ hesitate ਕਰੂਗਾ. But then he, sort of opened up with the doctor. Never hide anything from the doctor. Yes. मतलब at least be honest, Yes. मतलब आपने strong family वाला वो शो किया कि हालांकि आपको शर्म आ रही थी. There was shame inside everything. From my relatives आ रही थी, from my friends आ रही थी. But still you Today came. I know Jerry, I think from childhood. मैं ਇੰਨਾ ਕੁ ਦੇਖਿਆ ਹੋਇਆ, but I don't hesitate to share. So ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜੀ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਆ ਗਏ, so then he was here but in a miserable state. ਇਹ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਇਹਦੇ ਨਾ ਡਰੈਸਿੰਗ ਸੈਂਸ ਫਟੀ ਜਿਹੀ ਉਹ ਪੈਂਟ. I used to be ashamed. ਮੈਂ ਕਿਹਾ people would think ਕਿ ਆ ਤੇਰਾ ਬੱਚਾ ਹੈ. Really, at times I remember. ਬੜੀ ਸ਼ਰਮ ਆਉਂਦੀ ਸੀ. I said ਸ਼ਕਲ ਵਜ੍ਹਾ ਤਾਂ ਚਲੋ ਪਰਮਾਤਮਾ ਨੇ ਦਿੱਤੀ ਹੈ, but this तो you can do yourself. ਅੱਛੇ ਕੱਪੜੇ ਤਾਂ ਪਾ ਲਾ. But ultimately, ਮੈਂ ਬਹੁਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿਹਾ. ਐਵੇਂ ਮੈਂ ਕਹਾਂ ਵੀ taunting way wasn't there. I didn't want to change him. ਇੱਕ ਮੇਰੇ ਦਿਮਾਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੀ ਬਈ ਮੇਰੇ ਕਹਿਣ ਦੇ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਇਹ ਬਦਲੂਗਾ. It has to come from ये बात आपको within. बहुत जल्दी समझ आ गई. ਮੈਨੂੰ ਜਲਦੀ ਆ ਗਈ ਸੀ ਕਿ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਇਹਨੂੰ ਕਰ ਸਕਦੀ. Let him be, on his own. ਆਪਣੇ ਆਪ ਕਰੇ ਤਾਂ ਹੀ ਕਰੂਗਾ. So the moment, we reached here, ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਹਫਤਾ ਰਹਿਣਾ. ਮੇਰੇ ਮਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੀ ਹਫਤੇ ਦੇ ਬਾਅਦ ਠੀਕ ਹੋ ਜਾਊਗਾ and we'll go back. Like everyone. Like everybody. ਮੈਂ ਸੱਚੀ ਸੋਚਿਆ. ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਵੀ ਹਾਂ ਇੰਨਾ ਜ਼ਰੂਰ I had heard ਬਿਮਾਰੀ ਹੈ. ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਮਨ 'ਚ ਤਾਂ ਮੈਂ ਸੋਚਦੀ ਸੀ ਬਿਮਾਰੀ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਮਝੀਏ ਤਾਂ ਸਹੀ. ਇਹ ਕਿਉਂ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਬਿਮਾਰੀ ਹੈ. Then gradually I learned. कि 7 दिन तो समझाने के लिए. हाँ. So then, I could make out why they are saying this and what sort of a bimari it is. Bimari is of your thoughts. Galt thought and you're down with whatever. So then definitely मैंने लगा कि there's nothing wrong. I used to feel in my family upbringing. ਮੈਂ ਤਾਂ ਕੁਛ ਵੀ ਨਹੀਂ ਗਲਤ ਕਰਦੀ ਨਾ. ਮਾਈ ਹਸਬੈਂਡ, ਹੁਣੇ ਆਪਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਸੁਣਿਆ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਅੱਛੀ ਸਿੱਖਿਆ ਦਿਓ, ਆ ਕਰੋ. I had left him that way. He got the best of everything. And yet, he was into this. ਉਹਦੇ ਬਾਅਦ ਇਹਨੇ ਜੀ ਅਸੀਂ ਹਫ਼ਤਾ ਕੁ ਰਹੇ. 15 ਦਿਨ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ the mother has to stay or the wife has to stay with you. I opted ਕਿ he was single, not married then. 2014 ਦੀ.
I had no option. So then they said, okay, gradually, Dr. Saab, they gradually, sort of tell you कि हाले time लगना है. And I still remember Namita ma'am, she told me कि oh my God, it's a long treatment. मैं नहीं सोचा. मैं कसम नाल, I still say that in front of her. कि ਇਹ ਲੰਬਾ ਤੁਸੀਂ ਕਿਉਂ ਕਹਿੰਦੇ ਹੋ ਹਾਂ ਇਟਸ ਗੋਇੰਗ ਟੂ ਟੇਕ ਵੈਰੀ ਲੌਂਗ ਮੈਂ ਸਮਝੀ ਨਾ ਬਈ ਇਟ ਇਜ਼ ਗੋਇੰਗ ਟੂ ਟੇਕ ਲੌਂਗ ਡੋਂਟ ਥਿੰਕ ਇਟ ਵਿਲ ਗੋ ਕਿਉਂਕਿ ਜਦ ਤੱਕ ਇਹ ਆਪਣੇ ਮਨ 'ਚ ਨਹੀਂ ਚੇਂਜ ਲਿਆਉਣੀ ਚਾਹੁੰਦਾ ਮੈਂ ਥੋੜਾ ਲਿਆ ਸਕਦੀ ਹਾਂ ਨੀਦਰ ਮਾਈ ਹਸਬੈਂਡ पर तब तक हमें सपोर्ट चाहिए नहीं with the help of the doctor with the help of the counselors जो भी हैं then we were shifted to Hermitage where he spent I was with him so ਉੱਥੇ ਮੈਂ ਅਸੀਂ interact ਕਰਦੇ ਸੀ with the other mothers parents ਜਿਹੜੇ interestingly ਉੱਥੇ ਮੇਰਾ ਇੱਕ cousin ਵੀ ਆ ਗਿਆ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ I was very hesitant कि oh my God he's also there so his wife thode je he's a colonel in the army so he had this problem so but anyway he was here day before yesterday day before celebrating his recovery of 7-9 years I think 8 years so when he came again, I was a little hesitant. Okay, oh my God, he's there. Like today, when I saw him, I mean, it has hit me. Okay, oh my God, is this the same Jerry? And why is he on these chairs? But anyway, that's besides the point. So ultimately, ji, ਅਸੀਂ Hermitage ਵੀ ਰਹੇ ਪਰ ਮੈਨੂੰ ਕੋਈ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਸੀ ਆਉਂਦੀ. They used to repeat a prayer in the morning. ਉਹ ਪ੍ਰੇਅਰ ਨਾ 2 ਵਾਰੀ ਉਦੋਂ ਪੇਰੈਂਟਸ ਨੂੰ ਵੀ ਰੱਖ ਲੈਂਦੇ ਸੀ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਆਈ ਡੋਂਟ ਨੋ ਵਾਟ ਦ ਸਟੇਟਸ ਇਜ਼ ਨਾਟ ਨਾਓ ਸੋ ਉੱਥੇ ਮੈਂ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਰਹੀ ਤੇ ਉੱਥੇ ਨਾ ਵਾਟ ਆਈ ਨੋਟਿਸਡ ਦ ਰੂਮਸ ਡਿਡ ਨਾਟ ਹੈਵ ਐਨੀ ਲੈਚਸ ਸੋ ਆਈ ਸੈਡ ਇਟਸ ਵੈਰੀ ਸਕੈਰੀ ਆ ਤਾਂ ਸਾਰੇ ਮੁੰਡੇ ਹੈ ਤੇ I was used to latching the room ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਇੱਥੇ ਤੇ ਬੜਾ ਉਨੀ ਦੇਰ ਨੂੰ ਨਾ ਇੱਕ ਰਾਤ ਨੂੰ ਕੀ ਹੋਇਆ I used to be scared but then I said ਕਿ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ they are also like my child so where's the problem so ਜਦੋਂ ਜੀ ਉਹ ਇੱਕ ਰਾਤ ਨੂੰ ਨਾ ਇੱਕ ਬੱਚਾ ਸੀ he's fine now he's in Canada ਕੀ ਨਾਮ ਸੀ ਉਹਦਾ ਬੇਟਾ Pankaj. Okay. So Pankaj was in the opposite room to ours. And in the middle of the night he came to my room. He wanted to look at the mirror. हाँ वो कहना मैं शीशा देखना है ते मैं बड़ी हैरान मैं क्या this is a very odd behavior ते भी शीशा तेरे कमरे च भी हैगा ਉਹ ਨਾ ਪਗੜੀ ਬੜਾ ਟਾਈਮ ਲੈਂਦਾ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਹੀ ਵਾਸ ਵੈਰੀ ਕੇਅਰਫੁਲ ਅਬਾਊਟ ਹਿਸ ਡਰੈਸਿੰਗ ਅਪ ਸੋ ਐਨੀਵੇ ਆਈ ਡਿਡ ਗੈਟ ਸਕੇਅਰਡ ਦੈਨ ਆਈ ਟੋਲਡ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਕਿ ਇੱਥੇ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਤਾਂ ਆਈ ਮੀਨ ਲਾਈਕ ਦੇਰ ਸ਼ੁੱਡ ਬੀ ਸਮ ਦੈਨ ਹਿਸ ਮਦਰ ਐਕਸਪਲੇਨਡ ਬੀਜੀ ਨੇ ਕਿ it is a comment why it is there so I started understanding that also ਫਿਰ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਜੀ ਪ੍ਰੇਅਰ ਜਿਹੜੀ ਸੀ ਨਾ ਕਰਦੇ ਉਹ ਐਨਾਲਾਈਜ਼ ਕਰਨੀ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੀ ਵੀ ਇਹ ਕੀ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹੈ after all they are praying for something ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈ serenity prayer ਹਾਂ serene ਵੀ ਮੈਂ serene ਰਵਾਂ ਅੱਛਾ ਰਵਾਂ and then gradually ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਿਆ ਕਿ there is something ਜਿਹੜੀ is working in the positive आपको क्या लगता है कि समझने में इतना टाइम क्यों लगता है एक मदर को एक फैमिली को definitely because every mother we are attached to our children
ਅਟੈਚਮੈਂਟ ਹੁੰਦੀ ਹੈ I mean like ਸਾਨੂੰ ਵੀ our social setup is such ਵੀ ਮੇਰਾ ਬੱਚਾ ਆ ਬੜੀ ਵਾਰੀ ਖਿਆਲ ਆਉਂਦਾ ਸੀ ਵੀ why him why him मतलब हम बाकी बच्चों को स्पेक्ट्रम में देख सकते हैं मगर अपने बच्चे को नहीं देख बिल्कुल नहीं even in my wildest dream I never thought I had very nice plans for him ਇਹ ਸੁਣਦਾ ਹੁਣ I mean in my mind but then I decided ke no I'm not supposed to force him into something ਦੇਖੋ ਹਰ parent ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੈ best of ਇਹਦੀ education ਹੋਏ settlement ਹੋਏ ਸ਼ਾਦੀ ਹੋਏ ਬੱਚੇ ਹੋਣ but it is not in our hands it's not in our hands at all ਕਿ ਆਹ ਸਾਰੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮਿਲ ਜਾਣ those are our wishes ਬਿਲਕੁਲ ਨਾ ਐਕਸਪੈਕਟ ਕਰੋ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਤੁਹਾਨੂੰ ਹੁਣੇ ਕਹਿ ਕੇ ਗਿਆ leave them on their own don't force them to ਮੇਰਾ ਖਿਆਲ ਹੈ ਉੱਥੇ ਸਾਡੀ ਜ਼ਰੂਰ ਅਟੈਚਮੈਂਟ ਇੰਨੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੁੰਦੀ ਹੈ that you can't imagine ਕਿ ਮੇਰਾ ਬੱਚਾ ਇੱਦਾਂ so ਫਿਰ ਜੇ ਅਸੀਂ ਇਹਨੂੰ already I had taken him for a world trip ਤੂੰ ਜਿੱਥੇ ਪੜ੍ਹਨਾ ਆ I mean I was ready to pump in because education was something it was very attached to us ਇਹਨੂੰ ਹਾਰਵਰਡ ਲੈ ਕੇ ਗਏ ਇਹਨੂੰ ਮੈਂ which university in the world that I haven't shown him ਕਹਿੰਦਾ no America is not the place it was the other way around ਕਹਿੰਦਾ ਇੱਥੇ ਤਾਂ ਕੋਈ ਕੰਮ ਕੁਮ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਇਹ ਤਾਂ ਵਿਹਲੇ they have the money they're not doing anything I want to go back ਤੇ ਬੈਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ ਸੀ ਬਈ let me also I don't know what was in his mind he will be able to tell you better the age he was on some substance which he can only tell you what it was and how it was affecting him ਤੇ ਇਹ ਐਦਾਂ ਲੱਗਦਾ ਸੀ ਮੈਨੂੰ ਜਿੱਦਾਂ ਵੀ ਅੱਧਾ ਤਾਂ ਖਤਮ ਆ ਅੱਧਾ ਹੋਰ ਹੋ ਜਾਊਗਾ so I used to cry a lot ਕਿ what have I done I used to feel the blame part here कि maybe I was working I didn't look after him at a stage when I was needed this is a parent's every parent thinks like that कि शायद मेरी वजह से then I understood here it's the counselors who told us ਤੁਹਾਡੀ ਗਲਤੀ ਨਹੀਂ ਹੈ why are you putting the blame on yourself then also ਇੱਥੇ treatment ਇਹਨੇ ਇੱਕ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰੀ ਕਰਾਇਆ we were there for 2 months I think yes 2 or 3 months whatever 3 months वाला he used to be just sitting on a chair like this bada drooping this thing without any sharing ਇਹਨੇ ਏਦਾਂ ਹੀ ਬੈਠੇ ਰਹਿਣਾ ਜਿੱਦਾਂ ਕਈ ਹੋਰ ਬੈਠੇ ਬੱਚੇ they are the same मैम रिहैब को लेके हर्मिटेज को लेके सेंटर्स को लेके एक स्टिग्मा रहता है ना और आप उस जगह पे जाके मतलब अगर हम दुनिया के वर्ड्स में सोसाइटी के वर्ड्स में ले कि आप एक सेंटर में जाके रहे अपने बच्चे के साथ बिल्कुल रहे you didn't feel you belong to an educated background नहीं you have to come down ਆਪਣਾ ਦਿਮਾਗ ਨੀਵਾਂ ਲਿਆਉਣਾ ਪੈਂਦਾ ਫਿਰ I started learning from here itself ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਕੀ ਲੱਗੇ ਕੋਈ ਕੁਝ ਕਹੀ ਜਾਏ it's my child it's my family and whatever help I can sort of render that's how I took it and ultimately ਪੂਰੀ ਨਹੀਂ ਸੀ ਮੈਨੂੰ ਸਮਝ ਆਉਂਦੀ then the medical bit ਜਦੋਂ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਨੇ explain ਕੀਤਾ it's how it is a disease of your thoughts and what is going on in your mind vis-a-vis somebody who's into drugs and somebody who is not into drugs even the parents have to think come down to that level ਉਹ ਸਮਝ ਇੱਥੇ ਆਈ ਹੈ ਕਿ what is wrong what is he thinking ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ why the behavior is like that why isn't my child dressed up properly why is he sort of
missing on. But somehow, I used to push him into studying. Because मैनू बड़ी feeling सी कि if he doesn't have a degree, what is he going to do in life? I was very conscious of that. कि मैनू लोग बड़े बेवकूफ़ कहेंगे तुसी इन्ने पढ़े लिखे हो माँ प्यो ते your child is going, he was in, I think already in the law college, in the university. मैनू लगदा सी भी that is a must. So I did push him into the academic side. ਇੱਥੇ ਆ ਕੇ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਵੀ ਸਮਝ ਆਈ in Hermitage. I would often ask him कि now he wants to study. ਇਹ ਮੈਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਕਿ ਨਹੀਂ, don't encourage him. So जो कहते हैं, in Hermitage also, you have to conduct. जब तक parent नहीं बदलूगा ना, whosoever is looking after, I don't think your patient would come out of फैमिली को लर्न करना पड़ता है, फैमिली को चेंज होना पड़ता है. आपने अपने अंदर क्या मैम एज फैमिली चेंजेस लाए आप for your son, for his recovery? Definitely I used to go by what was being taught here. जो बताया जाता था. बट मैं अपने आप नू ना वो बिल्कुल नहीं, जेडी वो कह रहे सी ना डॉक्टर साहब भी अपने आप नू ना कुछ समझो. अपनी ईगो थल्ले ले आओ. You are no one. I started bringing my ego. I used to think, yes, I'm very well educated. I'm, in a very nice family. My husband is very nice. Financially, there's no problem. So, मैनू तो लगता हूँ कि I'm at the top of the world. But then I realized, no, over here what I learnt was, whatever problems you have, it has nothing to do with your money or your status or your, even your sex, in the sense you may be a female, you may be a male. I mean, I'm surprised at the nurses, to mainu aaj hi main pucha, and they were talking about this disease of depression. I came just 2 minutes back, and they were telling me there are lots of patients undergoing depression, and particularly housewives. They haven't come out of it, even though COVID is gone. So, I mean, like, generally, tusi fir, you must learn. एक दूजे तो बहुत अच्छा recovery होगी if we start observing and learning from the others. After all, वो status वाला जिधर दिमाग च होगा वो नहीं बैठूगा. वो कहूगा अभी मैं तो फलाना है, मैं क्यों आवां इत्थे आए. There were families of doctors, there were families of IAS officers. Even your family, ma'am. Chalo, whatever we are, that's okay. But you have to come down to the level of everyone. I mean, we are all human beings. ठीक है, कोई चीज़ गलत होई है बच्चे दे नाल, rather than helping out, ते तुसी अपने आप नू समझो मैं दुनिया दी पता नहीं की है, and I have everything but this problem, and as if the doctor is going to put something into you, क्या medication दे देती है and you're okay. No, just medication. He explained, doctor साहब सामने बैठे हैं, on the very first day I said, what is the treatment that you give? So he started explaining there are two ways. He can go into medicine recovery, or totally medicine. You can stay at home. So then that is where I opted for, rather than just the medication part. वो कहंदे ओदा मैनू time slot नहीं पता कदों ठीक होवे. But definitely with medication we can help you. But with this counseling and the entire process, training, we'll teach them skills कि तुसी की करना है, and simultaneously वो skills, when he starts applying those, फिर ठीक होगा.
and it is just the child, you know. Normally हमें लगता है कि मैंने क्यों- अपने घर में फिर वही चीजें की इन्होंने. I still remember they said, you know, we had constructed a beautiful house and we had a very nice bar in the house. My husband always wanted a nice bar. ਉਹ ਜਦੋਂ ਬਾਰ ਬਣੀ ਤੇ ਉਹ ਇੱਥੇ ਆਏ ਤੇ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਚੇਂਜ ਦ ਸਿਨੈਰੀਓ. ਮੈਨੂੰ ਬਾਹਰ ਦਾ ਸਮਝ ਨਾ ਆਏ ਵੀ ਇਹਦਾ ਮੈਂ ਕੀ ਕਰਾਂ. ਦੈਟਸ ਜਸਟ ਨੈਕਸਟ ਟੂ ਹਿਜ਼ ਰੂਮ. ਮੈਂ ਨਾ ਉੱਥੇ ਕਿਤਾਬਾਂ ਰੱਖਦੀਆਂ, ਫੁੱਲ ਰੱਖਤੇ, ਯੂ ਨੋ, ਕਿ ਲੈਟ ਇਟ ਬੀ ਟਰਨਡ ਇਨਟੂ ਅ ਲਾਇਬ੍ਰੇਰੀ ਔਰ ਸਮਥਿੰਗ, ਯੂ ਨੋ. ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਵਾਜ਼ ਟੋਲਡ ਕਿ ਯੂ ਨੋ ਗਲਾਸ ਪੇਨਸ, ਇਹਦੇ ਕਰਟਨਸ, ਇਹਦਾ ਲੇਆਊਟ, ਸੋ ਦੈਟ ਹੀ ਵੈਨ ਹੀ ਗੋਜ਼ ਬੈਕ ਹੋਮ he should not associate with those things. ਇਹ ਨਾ ਇੱਕੋ ਹੀ ਪਾਸੇ ਨਿਕਲਦਾ ਹੁੰਦਾ ਸੀ in the house and he used to go and whatever, you know, puff poof jo whatever he was taking, he used to take that out. So gradually, you know, I realized we did everything. Change ye wo. You actually did everything. I did everything. Okay, you know, my husband, I would tell him, okay, and there, you know, we had those glass panes, vade, you know, very fashionable type of this thing. So I said, oh ta kende de again, all that I could think was of a bookshelf because I'm in the habit of reading and writing. So oh kenda nahi. My husband said, I'm going to call that man. Oh jehdi sheet hundi hai, there's another sheet, you know, colored and very nice. ਉਹ ਸਟਿਕ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਆ. I mean every method I used. ਜੋ ਇੱਥੇ ਦੱਸਦੇ. ਫਿਰ ਮੈਂ ਕਈ ਵਾਰੀ ਮੈਨੂੰ ਹਾਸਾ ਵੀ ਆਉਂਦਾ ਸੀ ਵੀ ਇੰਨੀ ਕੁ ਚੀਜ਼ ਨਾਲ ਕਿੱਦਾਂ ਫਰਕ ਪਊਗਾ. You know, that thought would also come to you ਵੀ ਇੰਨੀ ਕੁ ਚੀਜ਼. But ਇੱਥੇ ਨਾ I made a number of friends also. That was also very nice. ਹਰ ਕਿਸਮ ਦਾ ਬੰਦਾ ਦੁਨੀਆ 'ਚ ਹੁੰਦਾ. You have to come down to that level. ਇੱਥੇ ਕੋਈ ਅਮੀਰੀ ਗਰੀਬੀ, ਬਿਕੋਜ਼ ਆਈ ਨੋਟਿਸਡ ਬੜੇ ਅਮੀਰ ਵੀ ਸੀ ਤੇ ਬੜੇ ਗਰੀਬ ਵੀ ਸੀ. बड़े ये बात आप में शुरू से बहुत अच्छी जो हम सब फैमिलीज यहाँ सीख सकते हैं कि आपको जब पता लगा पेन ज़रूर आपको हुआ, शर्म भी आपको बहुत आई, बट यू नेवर हेजिटेटेड कि डॉक्टर के पास जाना है. डॉक्टर के पास गए, आप एक रिहैब में जाके अपने बेटे के साथ रहे, यू नो, विच पता नहीं सोसाइटी एक सेंटर को क्या क्या समझती है ना, रिहैब को. एंड देन आपने हर छोटी चीज़ को अपनाया. यू लर्नड, यू सरेंडर टू द डॉक्टर. यू लर्नड. I learned a lot. I learned a lot from her. I used to fight with her also. एक बार ये उन्होंने बहुत डांटा मुझे. एक बार कहते, you know, there was वो पेटी होती ना अंबां दी कि पता नहीं एप्पल्स दिए, कहने no apples. You know, I went to BG. I said, oh, strange, no apples. ਮੈਂ ਸਾਰਿਆਂ ਲਈ ਲੈ ਗਈ ਕਿ okay, ਇੱਥੇ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਦੋ ਜਾਣੇ ਹੈਗੇ and let all the boys apple ਦਾ ਕੀ ਹੈ. ਇਹ ਕਹਿੰਦੇ no, nothing is allowed. Then BG told me, no, I've talked. They'll all share, you know. ਤੇ ਉੱਥੇ ਦੇ ਦਿਓ ਤੁਸੀਂ. I mean, like, there were certain things. As a mother, I noticed कि ਇੰਨੇ rules, regulations ਨਾ ਜ਼ਬਰਦਸਤ ਲਾਓ. But then I realized ਵੀ ਇਹ ਕਿਉਂ ਲਾਏ ਹੈ. ਇੱਕ ਮੁੰਡਾ ਉੱਥੋਂ ਭੱਜ ਗਿਆ ਅਗਲੇ ਦਿਨ, you know. So I was, you know, then I realized, ਹਾਂ ਉਹਨੂੰ ਲੱਭ ਕੇ ਲਿਆਏ. Another one went, you know, ਜਸਬੀਰ ਨੇ ਉਹਨੂੰ ਲੱਭ ਲੁੱਭ ਕੇ ਲਿਆਂਦਾ, ਫਿਰ ਉਹਨੂੰ ਉੱਥੇ ਬਿਠਾਇਆ. And it's not easy to run a rehab. ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਫਿਰ ਇੱਕ ਟ੍ਰੇਨਿੰਗ ਦਾ ਬੈਸਟ part was that ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਆਪ ਦੇ, you know, they give you 1 hour of silent hour and that was very nice in the sense ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਆਪ ਵੀ ਤਾਂ ਆਪਣੀ ਸੋਚ ਕਰਦੇ ਹੋ ਨਾ. और वो एक एडिक्ट के लिए बहुत मुश्किल होता है. इंट्रोस्पेक्ट या कि what am I doing. ਫਿਰ ਜੀ ਇਹਦੀ ਅਸੀਂ ਸ਼ਾਦੀ ਵੀ ਇਹਨੇ ਕਰ ਲਈ ਨਾ, 1 2 3 ਵਾਰੀ ਆਇਆ. ਲੈਟ ਮੀ ਟੈਲ ਯੂ ਦੈਟ, ਡੋਂਟ ਥਿੰਕ ਕਿ ਇਹ ਡਿੱਗੂਗਾ ਨਹੀਂ, ਬੱਚਾ ਬੜਾ ਵੀ ਠੀਕ ਹੋ ਗਿਆ. ਆਉਂਦੇ ਹੈ, ਇਟ ਡਿਪੈਂਡਸ ਔਨ, ਯੂ ਨੋ.
ਤੇ ਮੈਂ ਦੂਸਰਿਆਂ ਨੂੰ ਪੁੱਛਦੀ ਹੁੰਦੀ ਸੀ ਹਾਊ ਮੈਨੀ ਟਾਈਮਸ ਹੈਵ ਯੂ ਕਮ ਹਾਊ ਮੈਨੀ ਟਾਈਮਸ ਹੈਵ ਯੂ ਨੋ ਅੰਡਰਗੋਨ ਦਿਸ ਤੇ ਥੋੜੀ ਦੇਰ ਦੇ ਬਾਅਦ ਸਮਝ ਆਇਆ ਵੀ ਹਾਂ ਐਵਰੀ ਇੰਡੀਵਿਜੂਅਲ ਆਪਣੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਠੀਕ ਹੋਊਗਾ ये तो मेरे ख्याल सिटिंग ऑन दीज चेयर्स डॉक्टर साहब समझा देते हैं। तो आपके मन में कभी नहीं आता बिकॉज फैमिली जब सुनती हैं कि ये क्रॉनिक इलनेस है क्योर नहीं है लंबा समय लगता है आप थकते नहीं थे आपके दिमाग में नहीं आता था कब होगा ठीक वो तो आता है एवरी मदर थिंक्स भाई यू डू गेट इम्पेशेंट कई बारी तो आई यूज टू हाउल ओनली इन फ्रंट ऑफ माई हस्बैंड हाँ कि what is this I mean I've never done anything wrong ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਕਿਉਂ ਇਹੋ ਜਿਹੀ punishment whosoever you know God is ਤੇ why me this comes I don't think ਕੋਈ ਵੀ ਇਹ ਸੋਚਦਾ ਹੋਊਗਾ even as a wife one would I think husbands ज़्यादा आਉਂਦੇ ਹੈ ਬੱਚੇ ਆਉਂਦੇ ਹੈ you know मेरे साथ क्यों मेरा husband ऐसा क्यों everybody thinks you know you do cry so what kept you going what gave you patience I think at times it was you have to share with your husband or your partner do not hide anything you know jad taik honesty nahi hogi kise ghar de vich bhi you have to share after all it's a union you know of two human beings te mainu lagda hai bhai in fact he used to help me in a very silent way his role was silent. He was very silent but he never said ke you know he would say never mind ho ju theek je nahi bhi hoya te kende tu thoda kuch kar sakdi je nahi theek hunda bachcha to how are you going to be you know what can you do you're not God neither is the doctor God ਕਿ ਜਿਹੜਾ we still think ਕਿ ਉਹ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰੀ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਸੀ ਉਹ it's like ਰੱਬ ਆ you know ਮੈਨੂੰ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਠੀਕ ਕਰ ਦੇਣਾ but then I realized it's all in your hands ਤੁਸੀਂ ਠੀਕ ਹੋਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਤਾਂ ਹੋਵੋਗੇ you know with the help of your family whether it is your husband whether it is your child ਕਈ ਵਾਰੀ ਇੱਕ ਬੱਚਾ ਹੈ ਦੂਸਰਾ ਬਿਲਕੁਲ ਠੀਕ ਆ ਬੜਾ ਐਫਰਟ ਕਰਦੇ ਇੱਥੇ ਭਰਾ ਲਿਆਉਂਦੇ ਰਹੇ ਦੂਸਰੇ ਭਰਾ ਨੂੰ ਫਾਦਰਸ ਲਿਆਉਂਦੇ ਰਹੇ ਸਨਸ ਨੂੰ ਇਟਸ ਯੂ ਨੋ ਐਵਰੀਵੇਅਰ ਪੇਰੈਂਟਸ ਲਿਆਉਂਦੇ ਰਹੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਸੋ ਕੋਈ ਏਜ ਗਰੁੱਪ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕੋਈ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਹੈ ਇਟਸ ਇਟ ਕੈਨ ਹੈਪਨ ਵਿਦ ਐਨੀਵਨ आप रिलेट कर पा रहे हो हाँ mother sitting here the mothers can definitely mother relate. sitting there oh a mother ta I know Professor mother she's a wonderful mother but you know children you want to share आंटी आपसे क्वेश्चन कि आप हमने सुखराज की सेकंड इनिंग भी देखी थी when he came in a very bad situation very bad yes it was like very hard for us also as a mother मैं भी हम सबका दिल टूटता था but then he stayed here मतलब उसके बाद जो सुखराज की जर्नी हुई है इसकी वाइफ ने इतना इसको सपोर्ट किया once he got married हाँ जी never hide this is what I'm saying he was honest there he did tell you know her okay I'm undergoing but when she saw that was her first experience he was howling he was shouting जिस तरह एक बच्चे ਲਈ डॉक्टर साहब ਭੱਜ ਗਏ ਆ I mean like it comes as a shock so I didn't know that night whether to you know embrace her or him हाँ जी he was not in his senses mere liye that child became more important I'm a mother-in-law also but ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਿਆ ਵੀ oh she needs me more at this moment than my son ਫਿਰ ਜੇ ਅਸੀਂ ਫੋਨ ਕੀਤਾ ਬਿਕਾਜ਼ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰੀ ਜਦੋਂ ਇਹਦਾ ਰਿਲੈਪਸ ਹੋਇਆ ਇਹਨੇ ਕਿਹਾ ਕਹਿੰਦਾ ਕਿ ਮਾਮਾ ਯੂ نو ਹੀ ਸੈਡ ਵੀ ਬੇਸਿਕਲੀ ਤੁਸੀਂ ਨਾ ਮੈਨੂੰ ਉੱਥੇ ਲੈ ਜਾਓ in case if it is like this second time ਤਾਂ it was really bad
ਸੋ ਜਦੋਂ ਇਹਦੀ ਵਾਈਫ ਨੇ ਉਹ ਸਾਰਾ ਸੀਨ ਦੇਖਿਆ, ਅਸੀਂ ਫਿਰ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਨਾ, ਵਾਟ ਆਈ ਲਰਨਡ ਅਰਲੀਅਰ ਵਾਜ਼ ਕਿ ਮੇਰੀ ਗਲਤੀ ਕੀ ਸੀ। I wanted to learn that ਕਿ relapse ਹੋਇਆ ਕਿਉਂ। Then I learned, ਇਹਨਾਂ ਦੀ daughter-in-law, we see there were other doctors also, ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ basically ਇਹ relapse ਹੋਇਆ because he left eating his medicines. Yes, very important. Very, very important. Then I realized ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ, ਮੈਨੂੰ ਵੀ 5 ਦਿਨ ਲੱਗੇ ਸਮਝਣ ਕਿ ਹੋਇਆ ਕਿਉਂ। ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਮੈਡੀਸਨ ਨਹੀਂ ਸੀ ਬੰਦ ਕਰਨੀ। Why didn't you ring up? Why didn't you get back to us? Then मतलब ਜਦੋਂ रिलैप्स हो गया फिर भी तो आना है। मेडिसिन एंड फॉलो अप नहीं किया। फॉलो अप नहीं किया। मेडिसिन भी we thought it's okay, but I mean like it was very tough। फिर ultimately वो मेडिसिन नहीं मैं छड्डन दिती। फिर डॉक्टर साहब ने वो, क्योंकि इन्होंने सिखाया इत्थे भी मेडिसिन नहीं छड्डनी, that is very necessary। or तुसी leave it to the doctor, it's not our concern। पेरेंट नहीं, ਅਸੀਂ नहीं कह यूजुअली सकते। मेडिसिन को लेके उनको लगता है जब पेशेंट थोड़ा ठीक हो जाता है कि मेडिसिन लग जाएंगी, है ना, मतलब मेडिसिन का नशा हो जाएगा, या वो बच्चा पैदा नहीं हो पाएगा, फिजिकल रिलेशनशिप नहीं हो पाएगा, लेथार्जिक, दे डोंट अंडरस्टैंड कि दवाइयों का क्या रोल है। I mean then doctors do keep explaining, वो समझ ना ही आए भी that this is the बीमारी which has to be treated in a particular way। कुछ पूछना चाहेंगे आप? एनीथिंग यू वांट टू लर्न फ्रॉम अ मदर? कोई भी, एनीबडी कैन आस्क क्वेश्चंस। ऐसे ही हम सब बैठ के सीखते हैं, ऐसे ही मैम भी बैठ के सीखे थे। हाँ जी, नहीं आई यूज्ड टू। There's a very inquisitive, strong mother like you sitting there. Good evening, ma'am. It's nice to hear from you. See, as a mother, even today you come up and you fall down. And seeing mothers like you, it's always very like empowering and an experience which enrich us as an individual. मुश्किल तो है मैम, it's difficult but not impossible. I know. No, everything is possible, ji. The way, I mean, like even my daughter-in-law, credit goes to her. Now I am a grandmother of a 2-year-old boy. And the best part is about last year, my son, was here and I was with him. But मैनू बड़ा doubt रहंदा सी। These 7-8 years na man de vich, he may fall, anything can happen to him. So what am I going to do? I only thought of this place actually। I was sharing with them also। I rang up Dr. Saab in the middle of the night and he said koi nahi tusi morning de vich aao। And my driver and my husband, we all were ready at 5 and at 9:30 we were here। Or full treatment was given to us with care। And of course working there which you do suffer, because if I was working, I'm a professor at the university there, I mean I had to work too। I didn't want to leave that at all, but for him I would go on without pay, on whatever I could get, because I knew my husband couldn't take leave। And over here ਇਹ ਵੀ ਤਾਂ ਹੈਗਾ ਨਾ ਕਿ ਰਹੂਗਾ ਕੌਣ, ਕਮਾਊਗਾ ਕੌਣ, you have to think of so many things। ਉਹ ਬੜੇ ਟੈਨਸ਼ਨ ਵਾਲੀਆਂ turbulent times, but then ultimately I think it's always worth कि थोड़ा बच्चा is alive। Because for me, in heart of hearts I feel भी जिंदगी नहीं है तो फिर सारियां चीज़ां irrelevant, भी मैं इन्हू इंजीनियर बनाना या डॉक्टर बनाना या कर दे और कर दे। These realizations should come to you from within। मैं देखा कई one of the partners is ready to accept, दूसरे वाला कहना no। You have to send him to the medical college
to the engineering college. घर के अंदर भी conflicts होते हैं. हाँ, conflict ਹੁੰਦਾ है. Never pressurize. ਉਹ ਇੰਨਾ ਸੋਹਣੀ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲਸ ਦੇ ਕੇ ਗਏ ਆ ਬਈ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਮੈਂ ਤਾਂ ਅੱਜ ਸੁਣਿਆ ਉਹਨਾਂ ਦਾ. ਹਾਂ, ਐਂਡ ਸੋ ਆਫਟਰ ਦੈਟ ਆਈ ਥਿੰਕ ਇਟਸ ਗੋਡਸ ਗ੍ਰੇਸ. ਯੈਸ, I even the change that happened with me was that I am a changed person. ਇਹ ਹੁਣ ਮੈਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਆਉਂਦਾ ਕਹਿੰਦਾ ਮਮਾ ਵਾਟ ਇਜ਼ ਇਨ ਯੋਰ ਮਾਈਂਡ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਹਾਲੇ ਵੀ ਲੱਗਦਾ ਮੈਂ ਠੀਕ ਨਹੀਂ ਹੈ. ਇਹ ਡਾਊਟ ਬੜੀ ਵਾਰੀ ਮਨ 'ਚ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਜੀ. ਆਈ ਐਮ ਸ਼ੋਰ ਐਵਰੀਬਡੀ ਗੋਜ਼ ਥਰੂ ਦਿਸ. ਸੋ ਇਹ ਨਾ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ, ਕਹਿੰਦਾ ਨਾਓ ਆਈ ਐਮ ਗੋਇੰਗ ਟੂ ਟੇਕ ਯੂ ਟੂ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ, ਯੂ ਆਲਸੋ ਨੀਡ ਮੈਡੀਕੇਸ਼ਨ ਨਾਓ. ਤੁਸੀਂ ਬਿਕਾਜ਼ ਆਈ ਯੂਜ਼ਡ ਟੂ ਟੈਲ ਹਿਮ, ਯੂ ਨੋ, ਆਈ ਵੁਡਨਟ ਟੈਲ ਡਾਇਰੈਕਟਲੀ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਤੇਰੀ ਫਿਕਰ ਆ. I would say ਮੈਨੂੰ ਨੀਂਦ ਨਹੀਂ ਆ ਰਹੀ, ਮੈਨੂੰ ਆ ਨਹੀਂ ਹੋ ਰਿਹਾ. ਸੋ ਇਹ ਕਹਿੰਦਾ I think you need medication now. ਹੁਣ I'm on medication too. You know, I was about to ask Doctor how long am I going to be on these medicines, but I dare not, because every time I come, you know, it's okay. It's okay. It's okay. So you should take it in that light. ਵੀ ਠੀਕ ਆ, why not? ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਿਆ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਮੈਨੂੰ ਫਰਕ ਵੀ ਪਿਆ, ਬੜੀ ਸੋਹਣੀ ਨੀਂਦ. I don't know whether it is medicine is affecting or whether it's my thoughts. आप सो रहे हो ना, ठीक है, it's okay. मैं सो रही हूँ, so I'm happy. I believe it may be the medicine, it may be something which was in my head, but that thought is gone. जैसे मेरे हस्बैंड को हर चीज़ परफेक्ट चाहिए, तो वो बेटे पे प्रेशर डालते थे कि बेटा ये नहीं करता, वो नहीं करता. तो वो मेरे को बड़ा पेनफुल टाइम निकला मेरा, क्योंकि उनके साथ मेरे क्लैशेस हुए इस बात को लेके कि आप में अगर ये चीज़ है तो ज़रूरी नहीं. जैसे मुझे भी उन्होंने कई बार बोला, तो क्लैशेस हुए. सर ने संभाल लिया सब कुछ वैसे, बाय गॉड ग्रेस. मैं आपसे ये पूछूंगी कि आप में और आपके हस्बैंड में भी कभी हुए होंगे बच्चे को लेके, आपके हस्बैंड की एक्सपेक्टेशंस रही हो कि सुखराज ऐसा होना चाहिए, आपकी रही हो, तो कोई क्लैशेस? Interestingly, मेरे क्लैश नहीं हुए. I'm giving you just the opposite. He's quiet. I could only make him talk once in Yeah. a year. He doesn't talk. Even Jerry knows him. बट very अगर well. इफ वो ऐसा करते तो आप कैसे डील करते एज ए वाइफ, एज ए मदर? I wouldn't argue. I mean, I would differ there. There's no point in arguing. You know, you do talk about it, but मौका देख के गाल करो. You know, you have to be very tactful. हाँ, नहीं तो तू साढ़े घर ची गड़बड़ हो जाएगी. You know, if you start arguing के don't give him directions के don't, you know, but talk to him in a different way. I don't think his inclination is to do this. Let's respect what he wants to do. You know, gradually. जे ਆਪਾਂ assert करेंगे ना that I'm pushing my opinion on you, you'll hate that. Even, I mean, think from his perspective. कितना क बुरा लगूगा कि वो, you know, she's telling as if they aren't my children. He's also the father. करेंगे, you know, every mother and father aspire for their child. But again, you know, I feel you both should share and talk about it, but लेकिन जैसे वो खुद पेशेंट, argue ना करो. जैसे वो खुद पेशेंट हैं, अल्कोहल रिकवरिंग एडिक्ट हैं, तो कई बार बड़ी बार मैं मतलब चुप इसी चक्कर में हो जाती हूँ कि नहीं उनको हर्ट करेगा या पता नहीं वो कैसे रिएक्ट करेंगे. नहीं, I think then you can take the help of counselor. हाँ, वो हेल्प मैं लेती हूँ सर से. But don't take it to your heart, KG. You want your marriage to work. Where's the problem? So you have to find the ways rather than arguing and then splitting up, you know. What is the point? The best part in her is because she's the one, she and her husband both have an agenda and they come on a particular date and they keep the agenda in front of me. Then they listen to me and every word in their phone is directed by the program. So they don't do anything
away from the program. Even if kids are going through psychological testing, whatever we have told, they are definitely do going that. through. But this is one of the issues which can come later on in the recovery. Because Yeah. he's into recovery for last 5 years. 4 years. 4 years. But still, when it comes to kids, so at times There are arguments. Arguments तो होंगे. आखिरी से यही था कल परसों जो फैमिली ये दे है दो मैम जिनके को बच्चे नंबर। छोटे हैं उनको लग रहा है कि हमारे बच्चों में भी हमें चेंजेस दिखते हैं सो अल्टीमेटली आगे चल के बच्चे जब बड़े होते हैं तो उनके भी बचपन के ट्रॉमास बाहर आते हैं दैट इज़ वाई वी हैव फैमिली प्रोग्राम जहाँ पे बच्चों को भी वी इंक्लूड बिकॉज चिल्ड्रन आर अफेक्टेड हाँ नहीं my brother's kids ना दोनों Yes. they are very bright children but the son used to react. He still at times I do notice he did accept because the mother kept saying it's a disease and he's undergoing he doesn't want to do these things but he's doing it. Difficult for him so to accept. gradually nippy and the this is how the ਮੈਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀ ਕਹਿੰਦੇ ਹੁਣ ਤਾਂ ਆ ਕੇ ਮੈਂ ਕਾਉਂਸਲਿੰਗ ਕਰਦਾ ਕਾਕਾ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਠੀਕ ਹੈ ਨਹੀਂ ਉਹ ਵੀ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਜਦੋਂ ਅੱਤ ਹੋ ਗਈ ਨਾ then you need some help. He gave us a very good word, click. He said हर person की life में click आता है so he gave a very good word to us. सुखराज की मम्मी की तो मैंने सुखराज if you will not come फिर किसी को पता ही नहीं चलेगा कि किसकी मम्मी की इससे बातें कर रहे हैं. सत श्री अकाल जी मेरा नाम सुखराज है 2014 ਤੋਂ ਮੈਂ ਟ੍ਰੀਟਮੈਂਟ ਵਿੱਚ ਹੈਗਾ ਜੀ ਸਾਰਾ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰ ਦਾਂਗਾ थोड़ा ब्रीफ कर दो. ਹਾਂਜੀ तो share कर ली journey. ਸੋ ਕੁਝ 15 ਸਾਲ ਦੀ ਐਡਿਕਸ਼ਨ ਸੀਗੀ 14-15 ਸਾਲ ਦੀ 2014 ਵਿੱਚ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਆਇਆ ਇੱਥੇ ਮੈਨੂੰ ਸਾਈਕੋਸਿਸ ਦਾ ਅਟੈਕ ਹੋਇਆ ਸੀਗਾ ਤੇ ਹਲੂਸੀਨੇਸ਼ਨਸ ਹੁੰਦੀਆਂ ਸੀਗੀਆਂ ਡਿਲੂਜਨਸ ਹੁੰਦੀਆਂ ਸੀਗੀਆਂ ਤੇ ਇੱਦਾਂ ਲੱਗਦਾ ਸੀ ਜੋ ਮੈਂ ਸੋਚ ਰਿਹਾ ਉਹ ਸੱਚੀ ਵਿੱਚ ਹੋ ਰਿਹਾ ਤੇ 2014 ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ 2016 ਤਾਈਂ 8-10 ਰਿਲੈਪਸ ਹੋਏ ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਆਉਂਦਾ ਸੀ 3 ਮਹੀਨੇ ਰਹਿੰਦਾ ਸੀ ਘਰੇ ਜਾਂਦਾ ਸੀ ਰਿਲੈਪਸ ਹੋ ਕੇ ਵਾਪਸ ਫਿਰ ਮਹੀਨਾ ਡੇਢ ਰਹਿ ਕੇ ਘਰੇ ਜਾ ਕੇ ਰਿਲੈਪਸ ਹੋ ਕੇ ਵਾਪਸ 2016 ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ 2018 ਤੱਕ ਮੈਂ ਕੋਈ ਨਸ਼ਾ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਬਟ ਲਾਈਫ ਬਹੁਤ ਅਨਮੈਨੇਜੇਬਲ ਸੀਗੀ ਘਰੇ ਰੋਜ਼ ਲੜਾਈਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਸੀਗੀਆਂ ਮਤਲਬ ਇਟ ਵਾਜ਼ ਅ ਡੇਲੀ ਰੂਟੀਨ ਮਤਲਬ ਮੈਂ ਸਵੇਰੇ ਦੁਪਹਿਰੇ ਉੱਠਣਾ 12 ਵਜੇ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਖਾਣਾ ਖੁਣਾ ਖਾ ਕੇ ਘਰੋਂ ਨਿਕਲ ਜਾਣਾ ਐਂਡ ਰਾਤ ਨੂੰ 2-2:30 ਵਜੇ ਵਾਪਸ ਵੜਨਾ ਐਂਡ ਆਈ ਰਿਮੈਂਬਰ ਅਰਲੀ ਮਾਰਨਿੰਗ ਫਿਰ ਡੈਡ ਨਾਲ ਵੀ ਵੈਸਾ ਵੈਸੀ ਮੋਮ ਨਾਲ ਵੀ ਵੈਸਾ ਵੈਸੀ ਫਿਰ ਇਹ ਮਤਲਬ ਇਹ ਰੂਟੀਨ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਮੇਰਾ ਅਤੇ 2019 ਵਿੱਚ ਆਈ ਰਿਮੈਂਬਰ ਜਦੋਂ ਮੇਰਾ ਵਿਆਹ ਹੋਇਆ ਫਿਰ ਮੇਰਾ ਰਿਲੈਪਸ ਫਿਰ ਤੋਂ ਹੋਇਆ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਸੋ ਸਿਗਰਟ ਤੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਇਆ ਐਲਕੋਹਲ 'ਤੇ ਗਿਆ ਕੋਕੇਨ 'ਤੇ ਆਇਆ LSD ਕੀਤੀ ਚਰਸ ਫਿਰ ਤੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਈ ਅਤੇ 2019 ਮੇ ਐਂਡ ਲਾਸਟ ਵੀਕ ਵਿੱਚ ਮੈਨੂੰ ਫਿਰ ਤੋਂ ਸਾਈਕੋਸਿਸ ਦਾ ਅਟੈਕ ਹੋਇਆ ਇਸ ਵਾਰੀ ਹੋਰ ਵੀ ਜ਼ਬਰਦਸਤ ਸੀਗਾ ਮਤਲਬ ਇਸ ਵਾਰੀ ਮੈਨੂੰ ਹੋਸ਼ ਨਹੀਂ ਸੀਗਾ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸੀਗਾ ਮੈਂ ਕੌਣ ਹੈ ਮੈਂ ਕਿੱਥੇ ਹੈਗਾ ਮੈਂ ਕੀ ਕਰ ਰਿਹਾ ਸੋ ਮੈਨੂੰ ਬਸ ਇੰਨਾ ਪਤਾ ਸੀਗਾ ਕਿ ਹਰਮਿਟੇਜ ਇੱਕ ਜਗ੍ਹਾ ਹੈ ਜਿੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਮੈਂ ਠੀਕ ਹੋ ਸਕਦਾ ਸੋ ਮੈਂ ਮੋਮ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਮੈਨੂੰ ਹਰਮਿਟੇਜ ਲੈ ਕੇ ਚੱਲੋ ਐਂਡ ਇੱਥੇ ਆਏ ਆਈ ਰਿਮੈਂਬਰ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਕਮਰੇ 'ਚ ਗਏ ਅਤੇ ਮੈਂ ਕੁਛ ਕਰਨ ਲੱਗ ਗਿਆ ਸੀਗਾ ਉਲਟਬਾਜ਼ੀਆਂ ਮਾਰਨ ਲੱਗ ਗਿਆ ਸੀ ਐਂਡ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਕਿਹਾ ਇਕੱਲਿਆਂ ਗੱਲ ਕਰਨੀ ਹੈ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਹਾਂਜੀ ਇਕੱਲਿਆਂ ਗੱਲ ਕਰਨੀ ਹੈ ਤੋ ਮੋਮ ਡੈਡ ਬਾਹਰ ਗਏ ਮੈਂ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਸਾਰਾ ਸ਼ੇਅਰ ਕੀਤਾ ਵੀ ਕੀ ਕੁਛ ਹੋ ਰਿਹਾ ਸੀ what was I've been experiencing since last 1 month or so ਅਤੇ ਇੱਕ ਥੈਲਾ ਸੀਗਾ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਪੂਰਾ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਰਾ ਸਮਾਨ ਭਰਿਆ ਹੋਇਆ ਸੀਗਾ ਅਤੇ ਦੈਟ ਆਈ ਹੈਂਡਡ ਓਵਰ ਟੂ ਹਿਮ ਮੈਂ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਜੱਫੀ ਪਾਈ ਮੈਂ ਰੋਣ ਲੱਗ ਗਿਆ ਅਤੇ ਮੈਨੂੰ ਯਾਦ ਹੈ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਜਾਂ ਤਾਂ ਮੈਂ ਮਰ ਜਾਵਾਂਗਾ ਜਾਂ ਮੈਂ ਪਾਗਲ ਹੋ ਜਾਵਾਂਗਾ ਸੋ ਕਾਈਂਡਲੀ ਮੈਨੂੰ ਬਚਾ ਲਓ ਐਂਡ
what I noticed the difference is that this time मैं willingly आया ਸੀਗਾ treatment ਲਈ ਮਤਲਬ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਸੀਗਾ ਵੀ ਜਾਂ ਤਾਂ ਮੌਤ ਹੈ ਜਾਂ ਮੈਂ ਪਾਗਲ ਹੋ ਰਿਹਾ ਸੋ ਹੋਰ ਕੋਈ ਆਪਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਸੀਗਾ ਠੀਕ ਹੋਣ ਦੇ ਸਿਵਾਏ ਸੋ ਇੱਥੇ ਮੈਂ 45 ਡੇਜ਼ ਰਿਹਾ ਉੱਥੇ ਵਾਲੀਆ ਸਾਹਿਬ ਜਸਬੀਰ ਸਰ ਦੀ ਮੀਟਿੰਗਸ ਮਤਲਬ ਡੇਲੀ ਕੋਈ ਮੀਟਿੰਗ ਨਹੀਂ ਛੱਡੀ when I understood the concept of recovery action so ਉਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਸਮਝ ਆਈਆਂ ਫਿਰ ਅੱਗੇ ਦਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ 100 days ਦਾ ਮੈਂ ਹਰਮਿਟੇਜ ਵਿੱਚ ਕੀਤਾ ਤੇ 2019 ਨਵੰਬਰ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਘਰੇ ਗਿਆ ਸੀਗਾ ਸ਼ੁਰੂ ਵਿੱਚ ਫੋਲੋ ਅਪਸ ਬਣੇ 10 ਦਿਨ ਦੇ ਬਾਅਦ ਫਿਰ 15 ਦਿਨ ਦੇ ਬਾਅਦ ਫਿਰ 20 ਦਿਨ ਦੇ ਬਾਅਦ ਐਂਡ ਅਬਾਊਟ 1.5 ਸਾਲ ਦੇ ਬਾਅਦ 1 ਮਹੀਨੇ ਦੇ ਫੋਲੋਅਪਸ ਬਣ ਗਏ ਤੇ ਆਈ ਐਮ ਗੈਟਿੰਗ ਟ੍ਰੀਟਮੈਂਟ ਫॉर ਸਕਿਜ਼ੋਫਰੇਨੀਆ ਆਈ ਐਮ ਡਾਇਬੀਟਿਕ ਆਲਸੋ ਐਂਡ ਹਾਈਪਰਟੈਂਸ਼ਨ ਵੀ ਹੈਗੀ ਆ ਸੋ everything got diagnosed here only and challenges I would say ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਦਾਂ ਲੱਗਦਾ ਹੋਏਗਾ ਕਿ ਪੇਸ਼ੈਂਟ ਠੀਕ ਹੋ ਜਾਏਗਾ ਤੇ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਠੀਕ ਹੋ ਜਾਏਗੀ ਐਕਚੁਅਲੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੋਰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਚੈਲੰਜ ਆਉਣ ਲੱਗ ਜਾਣਗੇ ਬਟ ਇਹ ਹੈ ਵੀ ਜੋ ਇੱਥੇ 100 ਡੇਜ਼ ਵਿੱਚ ਰਹਿ ਕੇ ਮੈਂ ਸਕਿੱਲ ਸਿੱਖੇ ਹੈ ਉਹ ਸਕਿੱਲਸ ਮੇਰੀ ਬਹੁਤ ਹੈਲਪ ਕਰਦੇ ਆ ਉਹ ਚੈਲੰਜਸ ਨੂੰ ਫੇਸ ਕਰਨ ਲਈ ਸੋ ਸਾਰਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਹੀ ਸਕਿੱਲਸ ਦਾ ਐਂਡ ਜਿੰਨਾ ਹੋ ਸਕੇ ਉਨੀ ਤਿਆਰੀ ਕਰਨਾ ਉਨਾ ਪ੍ਰੋਐਕਟਿਵ ਰਹਿਣਾ ਬੈਟਰ ਹੈਗਾ ਦੈਟਸ ਵਾਟ ਆਈ ਲਰਨਡ ਓਵਰ ਮੇਰਾ ਬੜਾ ਫੇਅਰ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਜੀ ਵੀ ਇਹਦੇ ਦੋਸਤਾਂ ਮਿੱਤਰਾਂ ਤੋਂ ਇਹਨੂੰ ਕਿੱਦਾਂ ਘੱਟ ਕਰੀਏ ਐਜ਼ ਅ ਮਦਰ ਬਿਕਾਜ਼ ਆਈ ਯੂਜ਼ ਟੂ ਥਿੰਕ ਕਿ ਇਹਦੀ ਕੰਪਨੀ ਕਰਕੇ ਹੈ ਉੱਥੋਂ ਹੀ ਸਿੱਖਿਆ ਹੋਣਾ ਹੋਰ ਕਿੱਥੋਂ ਸਿੱਖ ਗਿਆ ਤੇ ਦੈਨ ਆਈ ਰੀਅਲਾਈਜ਼ਡ ਕਿ ਇੱਥੇ ਸਿਖਾਇਆ ਗਿਆ ਈਵਨ ਆਈ ਯੂਜ਼ ਟੂ ਪੋਜ਼ ਦਿਸ ਕੁਐਸਚਨ ਐਜ਼ ਅ ਮਦਰ ਕਿ ਮੈਂ ਕੀ ਕਰਾਂ ਜਦੋਂ ਜੇ ਉਹ ਆ ਗਏ ਆਈ ਕਾਂਟ ਰਿਫਿਊਜ਼ I'll have to let them in. So then I was taught and then I started, sort of learning that bit. Ki auna hai that person is not responsible, he is the one who has to change. मैं उन बच्चे ਨੂੰ थोड़ा कहूँगी कि भाई आ ते या मैं उदी inspection करा या put the blame on him. Why should I do that? I realized ए खुद because he used to get very irritated ਜਦੋਂ gate ਖੁੱਲਣਾ ਨਾ I would ask him who is there as a mother so ਇਹਨੂੰ ਬੜਾ ਗੁੱਸਾ ਆਉਂਦਾ ਕਹਿੰਦਾ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੇ ਪਿੱਛੇ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੇ ਪਿੱਛੇ ਫਲਾਨਾ ਮੇਰਾ ਦੋਸਤ ਹੈ ਆ ਗਿਆ तो I knew ਕਿ ਉੱਥੇ ਹੈਂਕੀ ਪੈਂਕੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਉਹ ਆਪਣੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਚੂਜ਼ਾਂ ਲੈ ਕੇ ਇਹਨੂੰ ਦਿੰਦਾ ਹੋਊਗਾ ਜਾਂ whatever but then that boy was very sweet he's been his classmate but that fear is still existing the second fear which even now I feel is I wonder at times what is his child going to learn from him that disturbs me I do feel there should be more that affection the love ਉਹ ਬੱਚੇ ਦੇ because there was one patient ਅੱਜ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਉਹ ਮੈਨੂੰ ਦਿਖ ਰਹੇ he kept saying ਕਿ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਬੱਚੇ ਨਾਲ ਇੰਨਾ ਇਨਵੋਲਵ ਹੋ ਗਿਆ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਹੋਰ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨਹੀਂ I would not find pleasure in other things so I do ਇੱਥੇ ਹੀ ਸੁਣਿਆ when I heard that I wanted as a mother ਕਿ he should be a good role model for his son though we may live or not live to see that but definitely ਤੁਹਾਡੀ wishful thinking ਤਾਂ ਹੁੰਦੀ ਹੈ so that's all but he's a very nice son now that much I can say with confidence and he shares though he is quiet still according to me some of the habits are negative मैं negativity भी पता है मैनू that this is happening
but I've learnt the patience कि किते ना किते तो time आऊगा when he would himself, quit certain things. बस और नहीं है कोई, rest all I feel I'm happy. अच्छा, my child has turned out to be, he's recovered from, at least death. Because बड़ी scary लगती for any parent. It hurts. आप तुसी मरन ਨੂੰ ਤਿਆਰ ਹੁੰਨੇ ਹੋ, but not your child. Any child, beta, betiya, or anyone. That scared should never be there. When you go in public and when you have started to make a courageous effort to talk in front of everybody and you are not afraid of talking on the platform, Hesitate. do you think the social acceptability, your status or something comes in the way? That's what I'm saying. I've come down to that level. कि it doesn't bother me. मेरे लिए एक बड़ा दुनिया मैंने ही देखी जा रही है. दफा करो. It's there. दीदी मेरे ख्याल साडी फैमिली इसको सोचदा तो नहीं. हाँ, कोई नहीं सोचता. हाँ, nobody हाँ is bothered. मैं उन्होंने बैठा चेदी ते जेदी बुला लेना कि की करिए. उनका कुछ बुला लिया. हाँ, why not? I think you've taken That means a good my step. brother-in-law and my sister and my wife. I think as we keep... His sister is very, very bright, I mean, whatever she would say, I'm sure he'll listen. Because I know right from the beginning, Vada brother Tainada is in the US, but the sister is in Chandigarh. So we keep. She's very frank, straightforward. Their family, I know. I mean, it's a wonderful thing that he's come. It's not easy, वैसे. First step is very important, बस ऐਵੇਂ बस बैठे समाज पा के चल चलिए यार. Why not? I think And he's come willingly. He's come willingly. He's come willingly. He's willingly opted to go to Hermitage, stay over there, Stay learn. there. That's we'll come very and important. meet you off and on. मेरे ख्याल डॉक्टर साहब ਮੈਨੂੰ ਇੰਨਾ ਨਹੀਂ ਰੱਖਣਗੇ. इतना ही लगता ਹੁੰਦਾ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਇਹ ਲੱਗਦਾ. ਮੈਂ ਸੋਚਦੀ ਸੀ ਹਫਤੇ ਬਾਅਦ ਗਏ ਫਿਰ ਆ ਜਾਵਾਂਗੇ ਜੇ ਬਹੁਤੀ ਮੈਡੀਸਨ ਲੈਣ ਦੀ. ਇਹ ਬਟ ਬੜੇ ਸਮਾਰਟ ਆ ਡਾਕਟਰਸ. they don't tell you कि ਤੁਸੀਂ ਬੜੀ ਦੇਰ ਲਈ ਰਹਿਣਾ. they tell you ਮਹੀਨਾ just 20-30 days then 90 days ਤੇ ਹੋ ਜਾਂਦਾ and then you get used to. ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣਾ ਮੈਥਡ ਜਿਹਾ ਲੱਭ ਲੈਂਦੇ ਹੋ ਕਿ ਘਰ ਦਾ ਸੈਟਅਪ 'ਚ ਮੈਂ ਕੀ ਕਰਨਾ ਆ ਕੀ ਕਰਨਾ. and then you do fine. हाँ, definitely every family has different problems. Yeah. I think your doctors understand that much. ਕਿਸੇ ਦਾ ਕੁਛ ਆ ਕਿਸੇ ਦਾ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਕਿਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ. So I think it's a learning process. It's a learning ਜਿਹੜੇ ਇੱਥੇ ਬੈਠੇ ਆ, it's not just the doctor, it's you're communicating with each other. ਬੜਾ ਫਰਕ ਆ. I've learned a lot from her, what all she's undergone. That child. We are all learning from each other. No? From each other. ਇਹ ਆਪਣਾ ਮਾਈਂਡ ਖੋਲ ਦੋ ਕਿ ਮੈਂ ਸਿੱਖਣ ਤੇ ਆਈ ਹਾਂ. It should be open. And why hesitate? I don't hesitate, doctor. That's the best part in your family, no? Honesty and not hesitating and being very frank, open and transparent. ਹੁਣ ਠੀਕ ਹੈ, ਲੋਕੀ ਸੋਚੀ ਜਾਣ. It's their thought. ਆਪੇ ਉਹ ਬਦਲ ਵੀ ਜਾਂਦੇ. But then I realized ਲੋਕਾਂ ਕੋਲ ਵੀ ਇੰਨਾ ਟਾਈਮ ਹੈ ਨਹੀਂ to think about you. Yeah. ਇਹ ਅਸੀਂ ਹੀ ਆਪਣੇ ਦਿਮਾਗ 'ਚ ਹੀ ਹੈ ਵੀ ਮੈਂ ਆ ਬੜਾ everybody is noticing me. ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਸੋਚਦਾ. ਹਰ ਇੱਕ every individual is an island. There's a song na each man is an island. ਅਸੀਂ ਸਕੂਲ ਦੇ ਵਿੱਚ prayer ਹੁੰਦੀ ਸੀ. Each man is an island and it didn't make any sense. Now I realize it makes sense.
ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਇਕੱਲੇ ਹੀ ਹੋ ਯੂ ਹੈਵ ਟੂ ਟ੍ਰੀਟ ਯੋਰ ਓਨ ਸੈਲਫ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਦੀ ਨਹੀਂ The toughest part in any mother is when her dreams are shattered, because when a mother becomes, as she's taking care of and bringing about the child, she's got bigger dreams than ever before. Some of her own dreams, some of the setbacks she had, and some of them she keeps on adding, seeing on the other side of people, the way the society is going, move forward. So you want to excel. There is a tag of intelligence, outperforming people, and that mothers have a lot of it, and they are so attached to it that they can sacrifice anything but for that agenda. No, I was very fond of dressing up. I was very fond of eating out. सारियां चीज़ें करो. Why should we be, left behind just because of the child? This I learned from my husband. He would say, "Chal," nothing more than that. Chal chaliye, But let's go. When you leave your child at Hermitage, don't you feel guilty when you are out eating out? You feel guilty your child is there. Nah, he's in a comfortable position. I feel he's with the doctors. They are taking care of him. ਤੇ ਮੈਂ ਕਿਉਂ ਫਿਕਰ ਕਰਾਂ ਖਾਂਦਾ ਹੀ ਹੋਊਗਾ ਜੋ ਦਿੰਦੇ ਹੈ ਖਾਣੇ ਦੇ ਉੱਤੇ he's never been that way. But you see, the point you raised, you brought apples and they were denied. Okay? Now I tell you the psychology behind. Because when the patients leave their child to the rehab center, in their own mind they are feeling guilty about it. No, let me, because the scientific reason is, then they try to please their child by bringing out different various qualities of food, milk and so many things, just to convey the child that we are not matlab, to reduce their own guilt. So why we have programmed like this, that we don't want to allow the program food from outside? Because it is not the guilt factor, it is a positive thing that when you decide to bring the child to the rehab center, there is nothing to feel guilty about. No, nothing. So mostly families are bringing their food and everything and doing a little bit of this and little bit of that. Actually, they are all going through own guilt trip, that we have left our child to the rehab. And we are not now. पता नहीं की खाऊगा की करूँगा. Mothers do. उन्हें खुश करने वास्ते ना. But I wasn't that mother. You weren't. ਉਹ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਸੀ ਬੜੇ ਅੱਛੇ ਪਰੌਂਠੇ ਮਿਲਦੇ ਆ. Enjoy whatever you are getting. ਤੁਸੀਂ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦਾ ਸ਼ੁਕਰ ਕਰੋ ਮਿਲ ਰਿਹਾ. डॉक्टर साहब would like to add, because the pressure भी लेके जाने पे क्योंकि बाकी पेरेंट्स ले आ रहे हैं इन्हें कहना मदर ले आई नहीं कुछ. Because reason being busy, it was difficult. अच्छा मैं जेड़े घर दे लागे शॉप है उत्थों कुछ ले ले ठीक है, otherwise leave it, he's eating there. At least he's getting something to eat. Yeah, I just had that in mind कि शायद दूध दूध जेड़ा है इन्होंने थोड़ा मिलता. Because he was very fond of drinking milk, so I did ask कि can he get something extra. Then I was told no way, everybody is equal here, so you have to have. हौली हौली he got used to the idea. चाय पी ली. Then I would rather say बड़ा स्वाद है चाय. बड़ी बढ़िया है. We are in a wonderful place. See, I don't have to cook. ਆਪਾਂ ਨੂੰ ready-made ਖਾਣਾ ਮਿਲਦਾ ਹੈ. ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਹੈ. I mean, keep saying this so that the child is, sort of. It's a life skill. They need to learn. It's a life skill कि तानू सब कुछ सब टाइम नहीं मिल सकता. नहीं मिलता. That is, when you are going for another purpose, you have an issue in your mind, and the issue is life saving. You don't have to go off the issue by asking दिल लगा कि नहीं लगा, कपड़े मिलते कि नहीं, तेनू आप ते नहीं धोने पैंदे, तेरे को कोई काम ते नहीं करांदे, किते कोई तेरी मतलब शेप ठीक होंदी है, तेनू कोई इत्थे तंगी ते नहीं है, AC रात चलदा रहिंदा, तेनू ऊपर क्विल्ट मिल जांदी है. ਹੋਰ ਕੀ ਗੱਲਾਂ ਕਰਨ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ. ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਰਨੀਆਂ. These are dirty questions.
these are dirty questions. We don't have to ask. अरे तेरा दिल लग गया है, दिल किधर लग सकता है जी? मतलब who says कि दिल लगा है? मतलब that's a last thing to ask. But our families are not much trained, and our psychology department is much more trained. What to do, what not to do, green stand, yellow stand. We are not quite sure about it. ये भी समझ आई, कि children, some parents to please the child, Yes. और आप substance ले खांदे आप हौली दिल smuggle in, एक मैंने पता, there was a patient, ओदी mother ना बड़ी fashionable lady सी, she used to come with those pizzas and ते बई खाना है ते डॉक्टर ਉੱਥੇ ਉਹ ਰੱਖ ਲੈਂਦੇ ਸੀ this is not allowed. Actually with him he's been in the hostel, ma'am, for a very long time. So the development vis-a-vis that he was trained, अपने underclothes साफ करना, these things weren't troubling us. Not troubling. Because we were used to. ਉੱਥੇ ਵੀ ਰੈਗੂਲਰ ਰੂਟੀਨ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਤੇ ਇਹ ਜਰਾ ਬੌਸ ਸੀ ਮਾਰਦਾ ਸੀ, ਸੋ ਦ ਪ੍ਰਿੰਸੀਪਲ ਯੂਜ਼ਡ ਟੂ often on call me ਕਿ what is wrong with him. So I would say ਕਿ because he's missing home, he wants to come home, but make do, let him stay on. ਉੱਥੇ ਵੀ ਤਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਰਨਾ ਪਊਗਾ ਨਾ, ਕਦੇ ਤਾਂ ਛੱਡੋਗੇ ਬੱਚੇ ਨੂੰ on their own. ਜੇ ਆਪਾਂ ਉਹਨੂੰ ਰੱਖ ਥੋੜਾ ਸਕਦੇ ਆ tight. It's a lucky thing that they are with me. Supposing he was working elsewhere ਤੇ ਮੈਂ ਕੋਲ ਹੀ ਨਾ ਹੋਵਾਂ, then also I can't worry ਕਿ ਉਹ ਲੰਡਨ ਚ ਆ ਤੇ ਉਹ ਖਾ ਕੀ ਰਿਹਾ. That's none of my concern. ਖਾਊਗਾ ਹੀ, it's for his own living. नहीं जी नहीं, every mother, father, the whole family, when they say na everybody is sick, it is true. Everybody is sick in the family. नहीं सोचते ना, because I don't think, to be very frank, कि Hermitage खाता सी, it never bothered me. He complained, I never complained. I had doubt for the first week, to be very frank. कि हफ्ता के आगे चल रहे, that is the only time, and he is the father of my student. So I somehow, doctor साहब, आज मुझे समझ आया what is the reason to be in Amritsar after marriage. Yes, right place, right person, right time. You need to be there, and you have the advantage, and that's, you are lucky because of that. I'm very lucky because my brother is stationed here, so it's very convenient for me to spend the night there, and very understanding too.